Pan ku ba pagsibitiala nu ustaz antu, sia nia ba makatumpas sa kanu ina enggu kanu ama. Gakua nin atawa gakua nin a watia sa kanu sabap a kinapapangadi nin sa kanu wata nin a mama atawa ka wata nin a babay. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu maana nu hadis, na tig nin, entain bun i wata a matia, babay, mama, entain i wata a matia sa sakaharap sia sa kanu Qur'an. Wa amila bima fihi. Enggalbek nin sa mapadalem sa kanu entu ba a nabatia nin sa kanu Qur'an, na albasallahu walidayhi tajan yawmal qiyamah. Pambalkesen atawa ka pasukuban nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su dua a lukes nin lu sa gay a mauli. Sa su entu ba a sukub a korona sia sa kanu dua a lukes sabap sa kanu kinabatia bun nu wata sa kanu Qur'an, enggu pinggalbek nin su maana nu Qur'an, na ya pan labi a matayaw atawa ka masindaw kanu sindaw nu senang a pakasindaw sa kanu manga walay sia sa dunia. Na ngin i angka bu sa sekanu a manga ama, manga ina, u aden wata nu a maitu ba, migkapia-pia, insya Allah, kagina ka maitu sa dunia, na nia den ba i mauli a manga natawag tanu si Mughayyib Sadiq Dawah Rabia, la ghaira illa Al-Sheikh Ajid Ibrahim, falyatafaddal ziyaratuhu mashkuran mashkura. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bali ulian nu langkap ku salam ku salkanu, manga lusud ku sa tian a babay, mama kanu agama Islam. Pagidsan i tampal sa kaka ku, ali ku, atawa ka sia pan sa manga wata nia. Makapangeni ku sekanu langun-langun sa pangeni ku kanu Allahu Ta'ala i makua nu su pidtalu a maana nu salam. Ya maitu na tig a basa na peace, kalilitad. Kalilitad u pamikilan, malepas kanu manga pasang a lidu na ginawa sia sa dunia, labi-labi den sa akhirat. Kalilitad u badan, lepas kanu manga pasang a sakit a makabinasa kanu badan, labi-labi den na makaanggap kanu kasimba nin sa Allah. Su kalilitad u kamumulusud sa tian, ya maitu na malepas su langun u Islam, Muslim a mumulusud sa tian a babay, mama, sa pidtalu a di kapamagayun-ayun, sa ya matatap su kapamagayun-ayun nian, kapamagisa-isa nian, katatabangi nian, kagkakalimuan nian. Labi-labi den su kalilitad u inged tanu, ya kasampurnan na pangeni tanu kanu Allahu Ta'ala sa maubal a pangitaban u Islam, i nia ba Qur'an ba nia, endu sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, saki na kagina den ka umay raki antu a uras, na di aku bun pedtalu, ka ipagegay ku kanu langun u pagali ku, lusud ku sa tian a nakatalabuk sia, ka ya naki antu na paganidia ku bu, kagina sia aku bun pendalepas sa kapapantagan pan a nia. Na ya laki na di aku den pagamung. Ugaid na di ku den ludepan i laki antu a topic. Ya ku sia laki na kadsukur ku kanu manga taw a nia a nakapagitung, nakapabengaya sa maya ba a galebekan. Kinatimu-timu tanu ba nia. Sa ya nin a nia na panguluan na Arab a nia a si Fatma. Sa ya lun nakapanggulalan sa kinadsabutay sia na su lusud tanu antu sa tian a babay a si Haja Halima Hasan Kudanding. Sa taman den kanu langun-langun u pagali nin, lusud nin sa tian atawa ka pamilya nin na nakatambing kanu nia ba, na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i balasan nu Allahu Ta'ala silan sa mapia. Kagina ya ba nia lekitanu na kapangeni lu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ka andang bun a linawit nu Allahu Ta'ala sia sa Qur'an, tig nin, "Man amila salihan falinafsih." Entain i taw a enggalbek sa mapia a galbekan. Sa ya maitu na magidsan i babay mama a galbekan a mapia na para bun intu kanu kagkapia nu ginawa nin. Kagina ka maitu na entu ba i sukuran tanu sa lekanin a Allahu Ta'ala, sa adidipan ka tinaupikan nin i manga taw, sa pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala mambu su rizki a napagusal nilan su manga pamikiran, lugat nilan, kanu kinanggulalan nilan kanu nia ba a kinatimu-timu na balasan nu Allahu Ta'ala silan sa mapia, sa masampay nilan sia sa dunia, labi-labi den sa akhirat, sa taman den kanu pamilia nilan. Ikadua, na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala, sa sabap sa natimu tanu sia, sa maya ba i palas nin a kinatimu-timu. Ka ya ustu na kena langun a katimu-timu nu taw a madakel na kalilinian nu Allahu Ta'ala. Ha? Ka aden katimu-timu a di kalilinian nu Allahu Ta'ala, ya maitu na amaika ya timu-timuan na sia kanu galbekan antu a inisapal nu Allahu Ta'ala atawa ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kagina nia a natimuan tanu na pantag sa kapembitiala, sa ya pembitialan sia na su agama nu Allahu Ta'ala, kapangagi tanu, kapedtuta tanu kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala, ka masla bun i pahala nin sa lekitanu nia, itagu tanu sa ginawa i manga uras a nia a kinapagusal tanu, a kinaangga tanu, manga lugat a nia, kinadsangka-sangkad tanu sia sa lalan a nia malideg. Ha? Atawa ka pinamagatingan tanu sa kapasang a kinalambas tanu sia. Na di nia mailang sa lekitanu i pahala nin. Ha? Sa gemalat sia ba sa dunia, ya nin kasampurna na lu sa akhirat. Ya ku kalipat linabit nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis. Sa tig nin, "Al-majalisu fil ilmi sa'ah khairun minad dunya wa ma fiha." Ya nin intu maana a hadis nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na san den sa taw a timu-timu sa ula-ula a mamagagayan atawa ka ngin pan i palas nin a kapedtimu-timu nilan. Sa ya nilan antu pedtimu-timuan na pantag kanu ilmu nu Allahu Ta'ala i pembitialan lun, na magidsan i makagaus a sakoras atawa ka ngin pan i kauget nin, na ya ipembalas nu Allahu Ta'ala kanu taw a di malepa kanu entu ba, na upama bu ka mailay nin na ya pan temun kanu dunia, taman kanu dalem u dunia. Ya maitu na nganin-nganin na nadalem kanu dunia. Na umengka i-compare ta sa saguna ba nia a manga timpu sia sa dunia, na san den sa taw a malilini sa service, na apia langun a service a nia, apia langun a klasian a pagedan a nia, apia taman sa liplanu na lekanin ka inggay, na upama ka ipailay sa lekanin su pahala nin, na di nin bun kuan i entu ba. San den sa manga taw a malini sa pidtalu a nia a kulta, kagkawasa, atawa ka nasan a kakawasan sa dunia, na apia timu-timu pan i langun a kakawasan, kulta sia ba sa dunia ba nia, manga tamuk a makabimban den sia ba sa dalem a dunia ba nia, a inggay sa lekanin, na ya nin bun palamigen i pahala nia ba. Ugaid na di tanu kailay sa maya sa mapayag, ka nia tanu pamun sa dunia. Kagina ka maitu, itagu tanu sa ginawa i pahala antu a nakua tanu na migkasla-sla. Ikadua sia a makapanutum aku kagina bilang sakin i makapamintu kanu nia a kinambulig-bulig tanu, na langun-langun tanu ba nia a minangay sia na limud, na nakaibarat tanu sa maya sa mana manga taw a minangay sa bulangi atawa ka minangay sa kalut a nananggit sa baldi ka pedsagep. Ha? Na nia den sia makulang a taw a mangay sa bulangi atawa ka mangay sia kanu paligi kalut a mananggit sa baldi ka ya nin tangga na semagep kanu ig, ka ya nin mapananggit a makasagep nin na basket. Kagina san den sa kauli nin, sa kambalingan nin kanu ginanatan nin. Labi-labi den su upama na aden pamilia nin, na da den mailay nu pamilia nin na natapik nin, ka ya nin besen na pananggitan na nakasagep nin, na ya nin upama na basket, ka da nakasampay kanu ig antu. Lu kanu upama na ginanatan nin. Ya nin upama, sekitanu ba nia minangay tanu sia, ya tanu nia kahanda na pedtuntayan tanu i agama nia agama Islam. Nalagi tanu sia sa ilmu sa langun na mimbitiala antu. Na pinamakikineg tanu intu, sa pedsagaban tanu sa ilmu. Na langun na bitiala antu, na langun na mimbitiala antu, na ilen tanu na da den upama na da makatidtu i kinambitiala nin sia kanu ka-Islam i katanan-tanan mapia i kinambitiala nin sia sa Islam. Na ya den makulang a taw, na upama nin na nakaupama sa sinemageb, sa nia nin nakasageb, maski nia nin upaman na makikineg sekanin, na minuli sekanin lu sa walay, na da den muna panutul nin kanu pamilya nin a maya na tuntayan ku sia kanu Islam. Makauli lu sa walay, na da den muna nakapamula ka satiman bu a bitiala sia kanu pusung nin, a makangguna salkanin kanu kapia nu kapaguyag nin sia sa dunya, labi-labi den sa akhirat. Kagina ka maitu, mangeni tanu sa Allahu Ta'ala i langun-langun tanu ba nia a nakikineg kanu manga muhadara antu, langun mimbitiala antu, na pangeni tanu kanu Allahu Ta'ala i makapamula kanu pusung tanu su entu a pimbitiala, ka endu makanggay a guna salkitanu kanu kapia nu uyag-uyag tanu sia sa dunya, kapia nu kasusunod tanu sia sa dunya, kapia nu kapamagawida tanu sia sa dunya, kapia nu upama na katatabangay tanu sia sa dunya, kasisinabutay tanu, na makanggay a guna ba intu, labi-labi den sia kanu kapaginep tanu, na makanggay a guna i langun antu ba a manga bitiala, na pangeni tanu sa Allahu Ta'ala i nia tanu kaibaratan na simageb, na mana tanu simageb sa badi. San den sa kawatan na ginanatan tanu, na apia pan ngin pan, ka makasipug pan, makaupama na maudut pan, na ya bun madakel i masama a sia kanu pamusungan tanu, ka nasabut tanu ilmu. Pangeni tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i nia kinatimu-timu tanu, na pangeni tanu sa Allahu Ta'ala i maya bun ba i katimu-timu tanu lu kanu gay a kambalingan tanu, lu sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa lu tanu nin timu-timun kanu surga nin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lu pangeni tanu kanu Allahu Ta'ala i langun nu manga taw antu a da makadalepas sia ba, na enggan bun nu Allahu Ta'ala sa pahala sa ya nin kasampurnan, na tutulun nu Allahu Ta'ala su manga pamikilan nilan, manga pamusungan nilan, ka endu nilan di kapokan galebek i pantag a nia sa kanu agama Islam. Kagina ka maitu, ya nin mauli sia, basi na batian tanu su kafaratul majlis, kabilang nia den ba i upama na ipabintu tanu kanu nia pakalagian tanu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعدها معصوما. اللهم اجعلنا من الراشدين والمجاهدين في سبيلك يا رب العالمين، ودعوة إليك يا رب العالمين. اللهم اجعل قرآنك دستورا للعالمين وحاكما على كل بلدان المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افتح لنا أبواب رزقك في كل مكان، وإن كان في السماء فأنزلنا، وإن كان في الأرض فابعثنا، وإن كان بعيدا فقربنا، وإن كان قليلا فكثرنا، وإن كان حراما فحللنا، فإنك أنت خير الرازقين. وارزقنا يسرا يسرا ودائما إنك أنت خير الرازقين، لتنفقها في سبيلك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك، لا إله إلا أنت، سبحانك، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.